Dwi'n meddwl bod Afw'n ffantastig, ydy, mae'n briliant. Mae'n really ffantastig. Cŵl i brother! Wel, os modd i ni glywed chi'n chwarae'r clychau yma. Mae yna un problem, oes, yn does? Mae yna 8 o gylchau ydych chi'n gweld, a dim ond 3 ohonom. Beth am ofyn i'r brawd ifanc yma chwarae'r 2 gloch arall? Syniad da! Iawn.